Joojo neene. Alhamdulillah, joojo neene. Iwle nani, o iwle, o iwle ngel. Hannde, min ko mi yewtoto ma, hannde ko an woni njano. Ha? Goɗɗum ɗuuɗiraa lan. Kono hiɗa anndi mi añantaa on hay huunde. Hein? Ko yaa ɓeydu wakkilagol. Ɓeydaa wakkilagol. Neene Guli, ɗee balɗe ɗoo lan noddi mo fii haɗugol mo. Neene Guli ko acci jeene 10, ko seera mi piyan mi ɗon. Ko min ko min na ton, Neene Guli ko waɗi yo woo, ko yo muñu. Neene Guli ko waɗi yo woo, ko yo muñu. Parce que minen kadi, min feƴƴinde piiji fof. Mi anndii ɗum. Bappa, no gasa si on alaa yiɗo ko ɓe waddu men ko. No gasa reyɗo nanude. Min, mi faamii fof. An, ko min innata on muñu. Min Neene Guli, si taƴii tokkotaa ko men naɓu haa men ɓaara. So a yii nden ñande mi memaali mo, ko sabu mon onon koy paykoy ɗoo. Si naa ɗum min mi jirboto e becce makko haa yona. Mi accita mo. Ka suudu ɗon, min ko suudu an non, naa suudu koto an dey non. Min ko min darni ɗon. Ko ɓay o wi'i o mo faalaa Neene Guli, min accani mo ton. Min ni jooni o won ton, min mi yaha ka huɓeere ley to, ɗum waɗi si mi wontiri ka huɓeere. Kono o no woni e lettirde ni, o hette anniyeeji makko ɗin. Ko mina ton bappa ko yo muñu, menen ɗoo meɗen muñu. Ko an mi wi'ata yo muñu. Nani? Min on la muñi. Min mi waawino. Hey, ko hannde ko janngo mi anndaa, ñande mi laatoto raaji mi. Mi nani bappa, mais ono mamñoto. Alaa heɓude ñande e ñande ko men ñaama. Yee ka suudu. So jonnaali on, yee ka kuri. Jaɓataa woni men ñaama. Mi inni, ko ngeru gerte fof yahan ka kuri. So ƴetti soñje mon, o wi'i o yaadi jogude yee ka kuri. Ndefa ɗum ko ñaamo, ñaamo, haa ngayna huccu ton a yaw. A nani? On taway façon ñaamete on fof misina. Min ko min tun. Ɓeyngu an ko mooɓunoo yehi. Min kadi, si naa Alla sali, mi jokkitata. Ɓay tun mi wi'aa mo, mi waɗaa mo. Sabu mi innu mo yaw ka dunkiire. O mooɓani o yehi ka maɓɓe. O neeɓay wonde ton. Jokkitata. Maaro, si ko maaro, pute ay lan jasi hanki puteeje, saako tew, joɗɗini ɗon. Ko ndaarugol si tawi mi heɓay ɓe yahay ɓe Konaakiri ɓe, mi jonna ɓe ɓe naɓa. Ɗon maa ko fii ɓe ñaama. Yee ƴetton ɗon, la yanani on ƴettu. Nani bappa, mi ñaman non, wala paɗe makko ɗo mi ñaama. A yi'ay paɗɗe? Janngo kiikiiɗe yaw mi jonna ma coggu paɗe. Nani? Jooni, ɗa waawi yaade, min kala hewde ka ley hollaande Ceerno Aalimu e Ceerno Suleymaana. Min halduno min fottoy ka ley misiide ley ton. Min ndaara, sagata makko on iwɗon Konaakiri, wono ittude ɗon sadaka. Payko mo neene. O ittude ɗon sadaka, o ti jooni yaa tawe on sadaka ɗon. Ha? Yeeyugol? Ila on tuma wonɗaa e njulaajo. Tawa ko e Neene Guli yaltine ka école. Fii a yeeyan mo dunkiije makko maa piiji ko ittata e dunkiire. Yaani bappa mi ñaamata. Inna lillahi wa inna ilayhi. Gasi yaw. Wakkilo nani? O, hara yegital paɗe makko ɗen non. Ella wala. Ko honɗum e debbo ni? Allah tagiri o. Ndaar o no lettira paykoy. Ko honɗum e debbo ni? Ko honno o debbo wayri? Ndaar no woni lettirde paykoy. E Nene Gulli, e Nene Gulli, e Gulli. Ella wo alaa. Si mi maayaali, si mi maayaali, en ɗiɗo en falli. Goɗɗo e men accanay goɗɗo ngoo hoɗo ɗoo, ɗoo. Menen ko menen jombu maa addi ɗoo. Sa a hejjiti, ko menen jombu maa addi ɗoo. Ella wo alaa. En humii ngal. Si mi maayaali, Nene Gulli, haa Nene Gulli. Ella wo alaa. Rabbi an, mi ronki, mi welaama. Muminatu Aisha Denjaki. Muminatu, si Nabila maayi dama, ko mi nelir ma ɗo fii yaa maayu. Kono mi waɗataa ma. Ko a debbo muññiiɗo, Muminatu. Muminatu, an mi jaaja ma on suujike, Muminatu. Wota hulu, wota hulu, wota ɗeñu, Muminatu. Muminatu. Honto wonno? Honto wonno? Dawla Fulfulde. Dawla. Mi aray mi ari ɗo. Mi tawaaki. Hara kulla ñaamay lan kadi. Zahra, barka, Allah waɗi barke ma non. Allahumma amin. Ko mi defaari kon taarun. O, no. Hara ko ñaama mango, hara hay acca ñaametee on ka suudu. Min ka ɗum jiri gon fokkiti. O, ɗo ko e wawa si mi defaari, ko ɗum waɗi ɗum. Lan nelluno ma paykun Ceerno Boubacar tun ton naɓugol pute e leɗɗe. Ɓe naɓi. On pute no jooɗii ton. Ko a feccude peccu ɗiɗi. Joɗɗina nde a feccere. Ka kuri. Arano on aranay. Oy. Pute on. Si tawi ko fii pecce fii yo luttutu ka suudu ton. Arano on o ƴettu naɓa. Haaju alaa. Ko mi wi'i. Sendu joɗɗinanaa lan ɗon. Eyo, a na wiide ko fii ko luttitanta en ɗon. Mi waɗa e ɗum. Paykun ma jiwun ko tan kun. O arana puteeje ɗen.